Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Wita Herbal. Pada video kali ini saya akan membagikan sebuah tips bagaimana cara menyembuhkan batuk yang sudah lama tidak kunjung sembuh. Tapi sebelum kita lanjut video ini, alangkah baiknya sahabat YouTube semua tekan tombol subscribe, like, komen, dan share agar supaya sahabat YouTube mendapat video terbaru dari kami. Semoga sahabat YouTube semua tetap sehat, panjang umur, murah rezeki, dan diberi rezeki dan umur yang barokah. Saat ini saya sudah sediakan buah asam dan gula pasir dan air hangat yang tadi sudah dididihkan. Ini buah asamnya sudah terlalu lama di kulkas sehingga kelihatan agak hitam. Tidak apa-apa, yang penting masih terasa asam. Terus bagaimana cara membuatnya sahabat YouTube? Sangat gampang sekali. Yang pertama, kita sudah sediakan air hangat, tadi sudah dididihkan. Kemudian kita ambil buah asam secukupnya. Kita taruh. Kemudian kita ambil gula pasir, kita campurkan ke air dan buah asam ini. Nah, bagaimana banyaknya gula pasir? Kita sesuaikan sahabat YouTube sesuai dengan selera kita. Kita sesuaikan. Kalau kurang manis bisa kita tambahkan, tapi jangan terlalu manis. Tetap rasa buah asamnya yang terasa asam juga bisa terasa sama manisnya, agar khasiatnya tidak hilang. Nah, seperti sahabat YouTube sudah mulai kemerahan, berarti asamnya sudah mulai terlarut dalam air. Kita aduk sampai gula pasir dan asamnya terlarut sempurna dalam air hangat. Nah, seperti ini sahabat YouTube, hasil dari campuran air hangat dengan buah asam dan gula pasir untuk menyembuhkan batuk yang sudah lama menjangkit kita. Semoga kita semua tetap sehat, panjang umur dan murah rezeki, dan diberi keberkahan, rezeki dan umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih. Selamat mencoba. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.